Pek aves ete edim oyunğa. Yaşlıqtan domp etip bir davul sesi eşitsem, atılıp tura edim de. Meni rahmetli dayım çalğıcı edi, klarnet çala edi. Aña barsam, a, balam, keldiñmi, dey edi. Endi bile edi, men oynamağance qaytmaycağım. İllâ meni bir oynattıra edi, yüregim tınçığan soñ evge qaytıp kele edim. Oynağanımızdan bir sekizim, 12 taqtım oynadıq, rahmet olsun canına Sabriye Erecepova. Olân İlyas, boldı, yeter endi, olacaq balanıñ, özüñ bilesiñ, belli er şey dedi, toqtattı bizlerni. Ana öyle etip bizler Qaytarmağa tüştik. Qaytarmağa da işte on-on beş yıl çalıştıq. Kelsin, kelsin, kiyev bala kelsin, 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 kiyev bala kelsin, Kelecek olsa tezden kelsin, Kelecek olsa haber etsin. Ana mına, ana mına kele yarın, Ana mına, ana mına kele yarın. Bir Ziyağa degen adam bar edi. O kelip, Enver, Qırımda gazette oqudım, dey. Lenin bayrağı edi o vaqıt. Qırımda qırımtatar teatrı açıla eken, dedi. Sen mıtlaqa anda barmaq kereksiñ. Özüm de pek aves ete edim, ay, dedim, oynadım, çaldım, endi ana tilinde laf etmege asretsim. Quvana-quvana yaptım şu sen quvanğanımda sebebi vay-vay men pek yahşı bilem degil de, Allağa şükür men de kerek ekenim, yardım etem dep şuğa quvanıp neme etkenime. Bunıñ içün aqiqaten yürekten çalıştım. Öz vatan toprağım mağa yardımcı ola.